Felly, ni efo cynrychioli'r Ieuenctid Cymru, chi ar fwrdd yr ydyn nhw'n gywir. Felly, o'ch chi'n sôn heddiw am ostwng o'r bleidleisio a gwahanol broblemau sy'n gwynebu pobl ifanc o ran y byd gwleidyddiaeth. Felly, byw enw ti? Chloe. Felly, be dy fan di ar ostwng o'r bleidleisio? Fi'n anghytuno, fi ddim yn meddwl bod e'n peth dda. Just achos y ffaith fi'n meddwl bod oedolion yn pleidleisio. Felly i fi, pan o'n i'n troi'n 19 ac yn troi'n oedolyn, roedd pleidleisio'n faint i fi, a fi ddim yn meddwl at yr oedran 16 mod i'n digon aeddfed i gwneud pleidlais. Ond yn edrych ar referendum o'r Alban, wyt ti'n meddwl bod y ffigurau lle oedd 70% wedi pleidleisio blaid yn dangos bod gan bobl ifanc awydd wleidyddol ac awch i gael ei barn yn ddealleisio yn y gymdeithas? Ie, fi'n cytuno, fel wrth gwrs dylwn nhw'n cael y barn a mae'r referendum yn yr Alban yn dangos bod pobl yn cael barn a maen nhw eisiau lleisio fe. Ond efallai mae'n rhywbeth mwy personol i fi, jyst fi'n gwybod, efallai os ydych chi wedi dod i fi a dweud, rhaid, chi'n 16 nawr, ewch i bleidleisio, fi ddim yn meddwl be asyn ni wedi gwneud e, ond at 19, ni fel, ie, fi'n mynd i arwydd y lan a nes i wneud e, a fi'n gwybod fel hyd yn nawr, mae llawer ffrindiau sydd gen i sydd yn 19 a nhw ddim yn pleidleisio hyd yn nawr. Wyt ti'n credu hefyd bod yna risg o bobl yn pleidleisio fel eich rhieni? Ie, nes i sôn am hynna hefyd, fel nes i gwneud rhyw fath o fel quiz yn sôn am fel pa pleidlais i mynd amdan, a nes i cael yn union hanner rhwng ddau pleidlais. Ac nes i siarad i fy mam a oedd hi fel, na, dyma sut fi'n pleidleisio, dyma sut dylech chi pleidleisio. A ni'n fel, wel, beth os fi ddim yn cytuno? A y peth yw, os mae pobl heb hyd yn oed mynd ar wefannau ac ymchwilio eu hunain, efallai bydd y peth cyntaf yn wneud yn gofyn mam neu dad. Felly, yn gyffredinol, beth ti'n meddwl yw'r ffordd orau i ymosod ar y broblem yna o bobl yn pleidleisio fel eich rhieni? Fi'n meddwl bod addysg yn rhywbeth sydd yn fel definitely mynd i helpu pawb. Os hyd yn oed os ni'n cael ein addysgu o 16 ac ddim yn pleidleisio tan 19, fel mae hynna'n 2 blwyddyn o cael y wybodaeth, deall barn eich hunain ac yn gallu ymladd pam chi'n meddwl bod hyn yn y barn gorau. Iawn, diolch yn fawr. Symud ymlaen i? Ie, beth amdano ti, beth dy farn di? Dwi'n meddwl dilyn o ddylawr rhai trwy'n pleidleisio 16, achos dwi'n teimlo bod yna rhai pobl sy'n ddigon aeddfed i wneud y chynrychioliad. A chymod, allech chi gael rhywun sy'n 30 mlwydd oed a bod nhw ddim yn ddigon aeddfed. So, dwi'n meddwl bod e'n bwysig bod ni'n cael y cyfle i wneud, achos mae llawer hwnna'n ein teimlo'n rhyw ynglyn â materion sy'n effeithio ni trwy wleidyddiaeth. Beth am y ffigurau sy'n dangos mae grŵp 18 i 21 yw'r grŵp sy'n pleidleisio lleiaf, wyt ti'n meddwl bydd Gostwng roed yn pleidleisio newid hwnna o gwbl? Dwi'n credu bydd e, oherwydd mae rhan fwyaf, mae llawer o bobl dal mewn addysg pan maen nhw'n 15, a dwi'n credu bod angen cael mwy o addysg fel ddwedais ti fyna. So, bod angen i ni i sort of, cael rhywbeth o transition mewn o'n cyfnod ni o addysg i'r cyfnod ni'n gallu pleidleisio. Felly, addysg yn yr ysgol, felly, ei addysgu ni am pleidleisio am y gwahanol pleidau, neu ti'n meddwl bod angen addysg bellach? Wel, yn sicr mae addysg yn dechrau yn y cartref, so dwi'n meddwl bod angen i'ch teuluoedd chi, i hybu chi, i wneud penderfyniad iawn pan mae dod i bleidleisio. Ond hefyd, mae angen i chi gael mwy o addysg yn yr ysgol. Mae y fagloriaeth Gymreig dyn ni, ond faint o bobl sy'n actually'n dysgu yn rhywbeth na'r funud. Falle, pe fyddwn ni'n cael mwy o wleidyddiaeth, bydde fe mwy o fydd yn ni. Iawn, siwr. Symud ymlaen, oedd gennych chi, oeddech chi'n eistedd ar fwrdd bleidleisio Seneddol heddiw. Pa fath o perspektif newydd oedd hwnna wedi dod i'r drafodaeth? Dwi'n meddwl felly oedd wedi dangos mwy o beth oedd perspektif oedolion, achos ni dim ond yn 16-17 a beth yna. Felly bod e'n dangos bod e'n rhoi mwy o gwybodaeth i ni o siwt mae'r oedolion yn meddwl amdano fe, a oedd e'n gwrthgyferbynnu o beth oedd ni'n meddwl am y pleidleisio, sut oedd gwleidyddiaeth yn gweithio. So dwi'n meddwl felly oedd e'n rhoi... Oedd eich barn yn aml yn rhoid o nefn i gyda'r neu oeddech chi'n cytuno ni fel bethau? Oedd eitha cwbl o bethau o'n ni yn cytuno'r un peth, ond falle oedd e yn pwysleisio bethau oedd e'n meddwl yn grif dros o'n i'n teimlo'n grif dros rhywbeth arall, ond mae fe wastad beth yma gyda pob un. Yn bersonol, wyt ti o blaid Gostwng o'r pleidleisio? Na, dydyn erbyn Gostwng. A beth ti'n meddwl yw'r prif reswm dros hynny?
Dwi'n meddwl achos, wel, mae rhan fwyaf pan o'ch chi'n 16, mae rhan fwyaf o bobl sy'n 16 dal yn byw adre gyda'i rhieni, a fel oedd Chloe wedi gweud, dwi'n meddwl bod yna lot o ddylanwad o rhieni a teulu ar y plant. So dwi'n meddwl, os ych chi'n gostwng yr oedran bleidleisio, mae fe jyst really yr un peth, i'r bleidleisio yr un peth yr rhieni. Felly, ti'n cytuno gyda Chloe. Symud ymlaen i, Nath aelod seneddol ddweud unrhyw beth oedd wedi dod fel sioc i o gwbl, neu? Na, dim really. Popeth oedd e'n gweud rhywbeth fy'n ni'n gwybod o'r blaen. Oedd e'n gweud am pethau seneddol a beth bleidleisio pethau yna. A fy'n ni'n gwybod amdano'r popeth yna. Wyt ti'n meddwl bydd e'n o fydd i mwy o blant gael siarad neu pobl ifanc cael siarad gyda aelod seneddol am y broses bleidleisio? Ie, dwi'n meddwl ni, achos bydd e'n rhoi gwybodaeth i pobl oedd ddim yn gwybod amdano fe. Fel gwybodaeth am y polisïau a pethau fel yna. A dwi'n meddwl mae angen yr addysg yna arnoch chi i gwybod pwy pleidleisio am. Achos ar y funud, dim digon o addysg gyda ni i pleidleisio am rhyw plaid arbennig. Wel, Catherine, na. Wel, ydych chi'n meddwl bod yna risg fach o duedd yn dod mewn i addysg gwleidyddol gan yr athrawon yn unigol? Wel, falle, ond achos bod nhw'n athrawon, ddylen nhw fod yn proffesiynol a dweud beth yw popeth, fel mae'r plaid yma yn dweud hwn a mae'r plaid arall yn dweud hwn. I fod yn onest, sa'n meddwl bydd yna problem. Digon teg. Ie. Ok, rhan ymlaen i gorffen. Diolch yn fawr.